El domingo celebraremos el Día de la Madre, de una manera muy particular, pero lo celebraremos. Por mi parte, yo me voy a dedicar toda la semana a hacer post para recoger la forma como los venezolanos celebramos ese día. Los sociólogos insisten en que nuestra sociedad es matricentrada, porque todo gira en relación a la madre. Quizás porque las mujeres venezolanas fuimos preparadas para ser unas guerreras y asumir el control y el mando de la familia si no había con quién hacerlo, es posible que por eso seamos matricentrados. O quizás porque nos cuesta mucho desprendernos de los hijos. Y son unos viejos y nosotros todavía nos queremos seguir metiendo en sus decisiones y en cómo les va la vida. Nos cuesta mucho dejarlos vivir y crecer sin nuestro amparo, sin nuestra sombra. Los hombres venezolanos reconocen que eso es así. Tres de nuestros más exquisitos compositores se tomaron la molestia de escribir canciones para darnos unas nanas, para acompañarnos en ese proceso de dar vida y de enseñar a vivir. El primero, Simón Díaz. Dicen que esta canción se la compuso a María Teresa Chacín cuando estaba embarazada de su primer hijo. Pero yo la cantaba cuando mi hijo mayor estaba en mi vientre, sin sospechar ni siquiera que ese niño iba a tener los ojos azules. Cuando llegue mi niño, cantaré, cantaré. Cuando llegue mi niño, reiré, reiré. Se retratarán los pájaros en la laguna y los árboles en los pozos azules de sus ojos, en los pozos azules de sus ojos. Luego llegó mi niño como la lluvia, en pequeñitas gotas de rocío. Por eso canto, por eso río, en pequeñitas gotas de rocío. Y por si fuera poco, Aldemaro Romero compone una canción para que forme parte de aquel especial de Navidad que hizo Reino Tolina, que se llamaba El Angelito Más Pequeño. Y a mí me encanta esa canción porque yo creo que ella recoge toda la literatura infantil venezolana. Cabecita que sueña, lino y almohada, mi criatura risueña, cuento de hada. Déjame que te duerma mi carricito, con cuentos de Doñana y María Moñito. Hoy hay fiesta en el bosque, como a las 9. Se casa la hormiguita con Ratón Pérez. Laray, laray. Y por si fuera poco, Otilio Galíndez compuso una canción que yo cuando la canto siento así que estoy en un chinchorro de esto, pero amamantando. Es ideal para ese momento. Duerme mi tripón, vamos a engañar la lechuza y a engañar al coco que ya no asusta. Duerme mi tripón. ¿Me recuerdan? Yo solo les voy a dejar unos tips para que ustedes la sigan buscando. ¿Y cómo nosotros no vamos a tener canciones hermosas de cuna si es que nosotros nacimos escuchando una nana que es nuestro himno nacional? Y que Connie Méndez nos lo recordaba en su canción cuando decía: al que nace en Venezuela ya lo vamos preparando,
Al decir venezolano, ya lo dice uno cantando. El secreto, compañero, es algo muy personal, que arrullamos a los niños con el himno nacional, que arrullamos a los niños con el himno nacional. Duérmete, mi niño, que tengo que hacer, lavar los pañales, ponerme a coser. Duérmete, mi niño, que tengo que hacer, lavar los pañales y hacer de comer. ¡Guau! Wow. Me partí. No me digan si eso no es.